dzisiaj jest tak samo dobry dzień jak każdy inny na to, żeby można poznać osobiście Boga. Nie figurę, nie obraz, nie jakiś religijny system, ale tego Boga. Chcę, żebyście wiedzieli o tym, że Bóg jest dobry. Że On jest Panem Panów i Królem Królów. Że On jest tym, który stworzył człowieka. Nie po to, żeby człowiek wegetował i był niszczony przez diabła, ale po to, żeby człowiek mógł żyć w obfitości tu na ziemi. Drodzy przyjaciele, jedynym problemem człowieka nie jest nic innego jak tylko grzech. Ale Jezus Chrystus rozwiązał sprawę grzechu. On, potężny żywy Bóg, przyszedł tutaj na ziemię, aby umrzeć za grzechy ludzi. Dzisiaj jest dzień, kiedy możesz o tym usłyszeć i przyjąć tą prostą prawdę, w której pewnie byłeś kiedyś wychowany. Ten kraj mówi, że jest krajem chrześcijańskim. To jest jeden wielki kip. Kip jak beret. W tym kraju ludzie tak naprawdę lekceważą Boga. Ludzie nie chcą słyszeć o tym, że Jezus jest prawdziwy. Ale żebyście wiedzieli, że Jezus naprawdę chodzi po tej ziemi. Potężny żywy Bóg, Pan Panów i Król Królów. I nie tylko chodzi po tej ziemi i dawał dobry przykład, ale umarł za grzechy wszystkich ludzi. Umarł za tych ludzi dlatego, żebyśmy my mogli sięgnąć po Boże Ojcostwo. On stał z martwych. On naprawdę żyje i jest dzisiaj dostępny dla każdego człowieka przez wiarę. On przyniósł na ziemię światło o tym, że Bóg jest dobry. Bóg nie jest odpowiedzialny za wszelkie zło, które jest na tej ziemi. To nie jest odpowiedzialność Boga. Bóg dał ziemię synom ludzkim, a ludzie ją oddali diabłu. Przyjacielu, jeżeli twój stan jest dzisiaj jakikolwiek, to pamiętaj, że on na tyle zły, że potrzebujesz Jezusa. Bo Słowo Boże mówi, że wszyscy grzeszyli i brakiem chwały Bożej. Że nie ma ani jednego sprawiedliwego. Nie ma żadnego znaczenia, że zostałeś wychowany w jakiejś kulturze. Osobiście musisz wybrać Boga. Osobiście musisz odpowiedzieć na to, że Bóg Cię kocha. Osobiście musisz stwierdzić, że potrzebujesz Jezusa.